Mo vakabauta na Kalou ena veigauna kece. Mo vakabauta na Kalou ena veigauna kece ga. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni yakavi nikua ni rawa ni solia e dua na tikina vei au meu rawa ni veiwasei kina na yakavi nikua. Au raica na noda tikina ena vola ni wili Vola Tabu. Au raica kina na Juta na kena wase 1, se Juta 1, 1 ki na 13. Ka na tikina e ra au e tukuni kina na ulutaga me maroroi na vakabauta e vakataqari vei keda. Kau nanuma meu taura na same context ya, meu taura kina e dua na lesoni rawarawa ena Maciu wase 8, 23 kei na 27. E talanoa rogo levu, talanoa tu ga ni vunau voli o Jisu ena yakavi. Sa yakavi mai, ratou sa vodo ena dua na waqa, ratou toso ena drano i Kalili. Ratou gole na yasana, se na western side ni drano, me ratou takoso me gole na east. Ratou takoso tiko ena drano levu i Kalili. Ka da raica Kalili e raica tiko na kena vakamacalataki e 209, or 209 meters below sea level. E below sea level sara toka na drano i Kalili. E sucu tiko mai na wai na Joritani, na Jordan River, na drano na Kalili. Sotavi na cagi na siga ya, ratou gole tiko, tiko ratou na tisaipeli, da kila vakavinaka na talanoa oqo, talanoa rogo levu. Sotavi na cagi kaukauwa, voleka ni luvu na waqa, moce toka o Jisu ena muri ni waqa. Ka ratou sa leqa na tisaipeli, sega ni kila o Jisu na nodratou leqa, se sega ni kila o Jisu. Kila vinaka tu o Jisu na nodratou rere, ia moce toka ga e muri. Vakayadrati o Jisu mai vei iratou na tisaipeli, vakavuli ko sa sega ni kila, ratou sa vakarau mate. Tu cake o Jisu, a vosa vei iratou, vakarota tale ga na cagi. A vuki o Jisu vei iratou, kaya vei iratou, dou sa rere ena vuku ni cava? A sega na nomudou vakabauta. Ratou rere vakalevu na tisaipeli, ratou kaya, tamata vakacava oqo e vakarorogo vua na cagi kei na ua? Vica na vakasama au via wasea vei keda na yakavi nikua, ka vakabauta ni sa ena vosa kina vei keda na Yalo Tabu. Na kena imatai, e rau bula vata na rere se bolebole kei na vakabauta. E rau bula vata na rere se bolebole kei na vakabauta. Fear and faith often coexist. Noda duru kaukaua ni lotu o John Wesley. Vakasamataka na yabaki sa oti au gole i Lodoni ena vula o Janueri. Au gole sara na Wesley Chapel i Lodoni. Au lai tekiduru na nona loqi, tiko ga e dua na nona loqi kea, na nona valenilotu. Da vakila na ilumu toka na nona loqi ya. Raica toka na dua na stage toka e volai toka kina, "The world is my parish." A noqu ivavakoso na vuravura. Kaya toka o John Wesley me baleta na fear and faith. Both faith and fear may sail into your harbor, but only allow faith to drop anchor. Au na via biuta vakaviti. Ke sokota mai na nomu toba na waqa ni vakabauta kei na rere, vakatara ga na vakabauta me sobu na kena kelekele. O Jisu e sega ni reject-taki iratou na tisaipeli. Sega ni, ena vuku ga ni nodratou rere, via vakayagataka ga o koya na nodratou rere na tisaipeli me vakavulici iratou kina. Au vakavinavinaka vakalevu niu lako mai na macawa sa oti. Na lotu ni yakavi era vakayagataki tiko na gone. Au vakavinavinaka vakalevu vei ira saka na noda iliuliu ni lotu, na mataqali faith strategy ka e vakayagataki. Era vakayagataki na gone me ra veiliutaki, se ratou na MYF, ka vakayagataki tale ga na nodra veitavitaki ira ena vuku ni lotu. Au raica e dua na gaunisala ya me ra commit-taki ira kina na nodatou youth. Kau vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni vosa tale tu ga vei keda na itubutubu me kauti keda tale ga mai valenilotu. Sega ni commit-taki ira na gone i tuba, commit-taki ira i loma. Ka vaka tale ni kena keda na itubutubu. Au vakavinavinaka vakalevu, au raica toka, it's a good faith strategy. E lako vata tale tu ga noda vakabauta tiko na noda Kalou. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veika kece e yaco tiko vei iratou na iliuliu ni lotu. Raica tiko o Jisu. Fear and faith often coexist. Sala vata tiko na noda vakabauta keda meda dei tu ga vua na noda Kalou ena veigauna kece. Na yabaki sa oti, yabaki rua sa oti, au toka i vale e dua na siga. Au moce toka. Rauta toka na 4 na kaloko na yakavi. Au kidacala ni sa kacivi au na noqu gone tagane. E cici mai, tukuna o koya, "Daddy, me raica mada e dua oqo. Raica mada, raici mama mada." Au gole yani, au raici e dua ga na tavalequ, dau tiko i vale. Na gauna kece ni lotu keitou dau sureti koya, sega ni dau, koya na gauna ga e caka kina lotu, lako i tuba. Gunu, kana tavako, gunu yaqona ni vavalagi, valenilotu, gone ni, sorry, ni Siga Tabu, sega ni gole i valenilotu, gole tale na cakacaka vakavuravura. Dau vakataki koya toka na veisiga, au sega ni cegu na vakataki koya toka. Ia na siga ya, au sa raica ni sa tabaka toka na serena. Au raica toka ni sa rere toka o koya. Sa tu vua na yalo ni fear. Au gole mai, au sa raica toka na condition, au kila sega ni dua tale na vanua, eda sega ni vuniwai, eda sega ni kila na tauvimate. Au lako mai na siga, au tukuna vei iratou, dou kua ni tarai koya. Au tekiduru sobu, au tara na serena. Au sa tukuna vei iratou, sa cabora ga e dua na masu. Tu cake toka na qase i vale, sa mani dabe tale ga. Keitou tekiduru, tou cabora na masu. Masu oti, au sa qai biuta mai liu noqu motoka. Au sa qai tukuna vua, tou lave, lave tiko, kau sara mai na emergency. Laurai toka na emergency, raica toka na reading, tukuna vuniwai very levu toka na clot. Nona sa vakasarava toka, lako toka mai, draiva toka mai na gaunisala, au sa masu toka ga mai. Ni qai vakaraitaki kemuni ke Turaga. Lako mai valenibula levu, ratou sa mai raici koya e vakavadua na vuniwai na emergency. Tou davo toka, ratou solia vua e dua na wainimate, lesu mai, lako mai vuniwai sa mai vosa vei au, tukuna vuniwai. E dua na wainimate au solia oqo vua, ena 50-50 na veidredre toka. Keitou sega ni tara, keitou sega ni kila rawa keitou vakavuniwai. Au vakabauta tou sa na vakararavi ga vua na, au vakavinavinaka ni tukuna na vuniwai ya. Tou sa na rawa ni masu tale toka ga. Baleta keitou sega ni kila, it's a 50-50 chance. Kidacala sa collapse o koya, ratou pamuti koya. Vica na miniti. Kidacala ratou sa tara na ligana na tavalequ. Sa lamata cake mai o tavalequ. A raici koya ni sa toka vinaka toka. A tukuna o ratou sa bula o koya. Gole, lako na recovery. Lesu mai vale, au vakauta eso na Vola Tabu i na koro, a vosa ratou ga e dua na Vola Tabu. Na siga Vakarauwai, lesu mai o koya i vale, lako i taoni, au mai volia e dua na nona sota ni lotu kei na sulu vataga. Au tara na sulu ni lotu vata kei na dua na Vola Tabu vo tiko, au solia vua. Au tukuna vua, au sa domo ni Kalou vei iko. Tukuna o koya, au sa rere sara ga. Faith, fear and faith often coexist. Gauna oqo na turaga tavalequ oqo sa duru kaukauwa sara tu ga ena lotu. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni vakalesuya e dua na yalo ki vei koya ena veigauna, ena siga ya. Au gole i Isireli ena vula sa oti. Kau a vakavinavinaka vakalevu na veilesi ni Kalou vei au. Kau raica toka na, ni keitou gole toka na waqavuka, kau raica toka ni sa lai toka mai Sanadua, tou sa lai ro toka mai Sanadua, raica toka na vanua o Isireli. Yavavala toka o Isireli, yavavala. Io, keda oqo na noda iVola Tabu e volai sara tu ga kina na cava e yaco tiko. Na veika kece e tiko na iVola Tabu e tu sara tu ga mai Jerusalemi. Da kila vinaka o Jerusalemi na koro tabu. Da rawa ni raica ka, fear and faith often coexist. E rau salavata tu ga na rere, na bolebole kei na vakabauta. Tu Isireli, da vinakata meda lako Isireli, baleta kila da rawa ni lai raitayaloyalotaka kina na veika e volai tu va na iVola Tabu. Ia o iratou tale ga Isireli era tu kea, e meca wavoki era tu vakiti Isireli. E tu ga vei ira na fear na veigauna kece. E vaka era kila tu. Era tu ga vei ira na fear na veigauna kece. Veivakadeitaki tu ga na Kalou vei keda ena veigauna kece. E so na gauna eda sotava na dredre ena loma na mosi ni vutugu. E so na gauna eda sotava na rere, da kakua ni yalolailai. Kaya na tikina rogo levu na Same 23 tikina e 4. Ia kevaka kau sa tiko ena loma ni buca ni iyaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca, ni kemuni sa tiko vata kei au. Vei ira na gone, so na gauna e tiko vei keda na yalo ni fear, vei keda na gone, Dodonu ga mo, you should only have fear when you don't study. Kevaka o vuli lesoni tiko, dodonu mo dei tiko na vakabauta vua na Kalou. Gone veitarogi dei tiko. Vei keda na cakacaka, sega ni dodonu me tiko vei keda na yalo ni fear. Me tiko ga vei keda na yalo ni vakabauta. Dina ga ni da lako curuma eso na dredre. Kevaka ena tiko ga vei keda na rere, kevaka eda caka cala tiko. Kevaka eda sa cakava tiko na cakacaka e sega na vakabauta. Veivakadeitaki tiko ga na Kalou vei keda na kaminika. Vei keda tale ga na tiko i vale, so na rere se so na dredre eda sotava, da kakua ni yalolailai, da dei tiko ga vua na Kalou. Baleta o koya e veivakadeitaki tiko na noda bula ena veigauna kece. Kena ikarua ga, na vavale ni noda bula e dina taucoko kevaka mada ga eda muri Jisu Karisito. Storms in life are real, even when you follow Jesus. E dua na daunivolavola, o koya e German pastor, Dietrich Bonhoeffer. Tukuna o koya, "One act of obedience is better than one sermon." Au via vakavititaka, e dua na talairawarawa ni dua na ivunau e vinaka mai na rogoca e 100 na vunau qai o sega ni muria. E dodonu meda vakabauta. E dodonu meda talairawarawa ki na vosa ni Kalou ni veigauna kece. O ratou Jisu, o ratou na tisaipeli, o ratou muri Jisu tiko. Siga bogi, e lai vunau o Jisu, kabi tiko o ratou. Ia ni gauna ni yawa cake kece na vavale ena nodratou bula, na nodratou loma ni waqa, e yali na nodratou vakabauti Jisu Karisito. Sega ni dodonu meda vaka kina. Ke yaco eso na yavavala ena noda bula, dodonu meda dei tiko ga vua na Kalou ni veigauna kece. So na noda sa nanuma sa guilecavi keda na Kalou. O ratou nanuma na tisaipeli sa guilecavi iratou o Jisu. O Jisu dava welewele toka ga i muri. Tucake ga mai o Jisu e vakarota, malumu vakadua na cagi kei na voravora ni wai. Dua na yavavala au sotava ena noqu bula, na noqu matavuvale. Au vakabauta au sa wasea oti. Au sega ni dau kaya meu dau wasea tu ga na veigauna kece. Baleta au kila ni cakacaka veivakurabuitaki na Kalou ena noqu bula. E dua tiko na luvequ yalewa, yalewa gone taudua. Yacana o Esther. E sucu mai o koya yabaki dua, sotava na pneumonia. Pneumonia, curu i valenibula. Sa tu i valenibula, sa tukuna o ratou na dua na head of surgeon ni valenibula levu qo, "Esther has got only 2 weeks to live." E sotavi au na dredre na siga, au raici tinana sa mama keikeu toka. Ke dua mada ga e tukuna vei iko me rua na macawa sa vo vei iko, na dua na ka na veiciciyaki na noda vakasama. Au vakabauta na siga ya, au sa taroga lo vua na Kalou, au sa masu tiko, e cava e sega ni raici au kina na Kalou. Ke au gole na siga i vale, na kena yakavi, au lako wale ga lai veikoto mai so na neirau veisau. Oti ya, au lako i vale sili, lesu mai, au vaisulu, kau tekiduru. Dua noqu iVola Tabu, au tekiduru, sa vosa sara ga vua na Kalou, Turaga, na cava e yaco tiko kina vaqo vua na luvequ? Kemuni na gone qo ni solia mai vei au. Ni solia mai vei au, au kerea e dua na gone yalewa, ni solia mai vei au na gone yalewa qo. Sa mai vaka tale ga, yabaki dua, sa via le, sa ratou tukuna na vuniwai, sa vo ga vua e rua na macawa. Au tekiduru, au cabora noqu masu, au sa qai dolava noqu iVola Tabu. Au dolava na iVola Tabu, e dua ga na tikina e strike-taka na mataqu, kau vakabauta sa vosa kina vei au na Kalou. Oya na Same 46, tikina e 10. Psalm 46:10, "Be still and know that I am God." Au wilika na kena ka vakaviti, e lauti au vakalevu. Tukuna na kena ka vakaviti, dou tiko lo ka mo dou kila niu sa Kalou. Vei au e vakadeitaki au na siga ya, sega ni nomu job number mo raica na nona bula. Noqu job number qori, nomu job number ga o iko mo vakabauti au. Vakabauta, au sa domo ni Kalou vei keda na siga nikua. Sega ni noda job number da raica na ka e dodonu me cakava na Kalou. Se na nomu itavi mo raica na ka e dodonu me cakava na Kalou. Nomu itavi ga, se noda itavi ga, meda vakabauta na Kalou ena veigauna kece. Sa oti qo e ciwa na yabaki, se bula tiko ga o Esther, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena vuku ni veisotavi. Kau sa domo ni Kalou vei keda ena yakavi nikua. Kena ikatolu, na Kalou sa kila oti na noda veisiga ni mataka. He knows our future. Tukuna na tikina e 26. A sa kaya vei ira ko koya, dou sa rere ena vuku ni cava, ko i kemudou sa lalai na nomudou vakabauta. Jisu e vosa vei iratou na tisaipeli ni bera na cagi. E kila vinaka tu o Jisu sa vakarau yaco na cagi. E vinakata wale ga o Jisu me raica na levu ni ratou vakabauta. Ratou lako voli siga bogi. Ratou lako voli, vunau voli o Jisu. Kabiti iratou tiko na tisaipeli. E yavavala na wai. E vuka na nodratou vakabauta. Raica o Jisu ni se bera mada ga ni raica o Jisu ni yaco tiko na nodratou bula na tisaipeli, ni ratou muri koya tiko. E sega ni ratou kila rawa na cava, o ratou na tisaipeli ratou kila rawa na levu ni kaukauwa e tiko vua na Kalou. Au vakananuma sara e dua na siga keirau tiko mai Isireli kei na noqu itokani, keirau digitaki ga keirau le rua me keirau lai cakacakataka na kena sagai me dola na noda embassy mai Isireli. Qai keirau tiko na neirau hotel a taba 18. Toka vaqo ena delana keirau raica sobu toka mai na vanua se na siti levu o Jerusalemi. Keirau toka mai cake, 4 na kaloko na mataka lailai au dabe toka au masumasu toka. Au kaya lo toka ni vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena vuku ni nona veisotavi. Qai oti toka sa voleka toka na veimama ni 4 na mataka lailai. Au rogoca ni sa rogo mai dua na siren. Au cici na lako neirau sliding door, dolava, au lako vua na balcony. Au sa rogoca na siren, vaka ga na siren ko dau lako tiko kina na ka ni tsunami, ia mai Isireli. Sa kena ibalebale ni siren, o iko mo na lako vua na nomu bunker. Veivale kece e Isireli e tu kina na bunker se na vanua ni drodro. Meda lako kina e vuku ni so na missile se ra lako mai se so na ka e kacabote. Au curu i tautuba au lai varai tu. Au tu cake tu ga na balcony au varai tu. Au via raica sara ga e mataku na cava e yaco. Au kila ni sega ni donu na ka au cakava. Sa kacivaki tiko mai vua na corridor, "Please move to your bunker." Au tu cake toka ga. Sa qai kida mai na noqu itokani, qai cici mai o koya i tuba, tukuna o koya, "Ei, daru cici, sogota na katuba. De lako curu mai loma dua na missile." Au curu mai loma, au tukuna vua, "Kevaka mada ga e sogo na nodaru sliding door, ke vuka mai na missile, daru mate ruarua ga. E vica tale daru mate, daru sa mate tiko na qele tabu." Io, vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni yaco na nona veivakarautaki. Kila vinaka tu na Kalou na noda veisiga ni mataka. Kila vinaka tu o koya na veika kece e yaco tiko na noda bula. Kila vinaka tu o koya ni bera mada ga ni kunekune kete i tinamu, sa kilai iko tu oti. Kila vinaka o koya na wiliwili ni dra ni ulumu. Kila vinaka tu o koya ni yaco na veilesi vei keda duadua. Tukuni tu o koya na Same 139, bera ni o sucu kete i tinamu, sa kilai iko tu oti. Cava na vuna o sega kina ni vakabauti au? Kila vinaka tu o koya na noda veiplans duadua. Vei keda e free sara tu ga. E sega ni donu meda dau, we don't pay a price for it. E free sara tu ga, o dabe ga, o ta cake na lubua na Kalou. Raici koya cake. Kila vinaka tu o koya na noda plans duadua. Kaya na Jeremiah 29:11, na tikina rogo levu. "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, meu solia kina vei kemudou na inuinui vinaka ni gauna e muri. Kei na ikava, tubu na noda vakabauta ena veika eda lako curuma. Tubu na noda vakabauta ena veika eda lako curuma. Faith grows through experience. Eda rawa ni raica e matanavotu na nodratou vakabauta na tisaipeli. Raica ni sega ni dei na nodratou vakabauta. Eratou, da rawa ni raica tale ga ni rawa ni tukuna o ratou na tisaipeli na kaukauwa cava e tiko vua na noda Kalou levu o Jisu Karisito. Nona authority, he's got divine power. Nona vosa, nona vosa ga e ruru na cagi ka maravu na wasawasa. Da kila vinaka na vosa ni Kalou e buli tale ga kina na vuravura. Kaya na tikina e 27. A sa kidacala ko ira na tamata ka kaya, e vaka beka i vei na itovo ni tamata oqo, ni sa talairawarawa vua na cagi kei na wasawasa? Lomatarotaro voli o ratou na tisaipeli. Vakabauta vei keda, sega ni dodonu meda lomatarotaro, meda vakadeitaki keda ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kaya o Martin Luther King, e dua na American Baptist minister, tukuna o koya, e koya e dau valataki ira vakalevu na yago loaloa. Faith is taking the step even when you don't see the whole staircase. Au raica tiko na tikina oqo. Faith grows through experience. Au vakasamataka na gauna yaco na veilesi vei au meu gole kina Isireli. Dua na mataka caca, au oti ga na noqu quiet time, au taubale toka gaunisala vei 5 na kaloko. Au wilika toka mai e dua na tikina vu ni nodra bula Isireli. Kau taubale toka ga ena mataka caca ya, au tukuna lo toka ga e lomaqu. Turaga, e dua mada na gauna mo butuka mada na qele tabu qo. Oti wale ga e dua vakacaca na vula, au sa rogoca niu sa kacivi au na noqu iliuliu vakacakacaka, sa tukuna vei au, niu sa digitaki mo lako. Kemudrau lewe rua ga, drau lai cakacakataka na kena sagai me dola na embassy. Na within 24 days, ena gole yani kina na turaga Prime Minister me lai dolava na embassy. Dua na bolebole levu ki na noqu bula. Au experience taka sara ga na dua na bolebole levu. Vei keimami na vanua au cakacaka kina, dua na embassy sega ni dola within 24 days. Embassy dau dola ga vakavula. Caka na kena veivosakitaki o ira na counterparts mai vavalagi. Sega ni 24 na siga. Keirau gole na siga vata kei na noqu itokani. Sa gole toka, sa lai yaco i Jerusalemi, keirau cegu na siga Vakaraubuka. Mataka, karua ga ni siga keirau gole, au sa tukuna vua, daru gole sara ga ki na Western Wall. Western Wall ya na, se na Wailing Wall. Ya na vanua ni nona ni masu vei ira na Isireli. Ya na vovo ni lalaga ni dua na valenisoro mai Jerusalemi, ko sa vo toka na gauna oqo. E dau caka toka kina na masu. So na gauna dau lai vola na nomu qaqa ni masu, biuta na pepa, tiqira va na vanua ya. Keirau gole na siga, na karua ni siga, au sa tukuna vua na itokani, 24 days, that's not normal. Daru sa gole ga ki na Wailing Wall me daru lai masu. Keirau lai tekiduru na Wailing Wall, keirau kerea vua na Kalou. Sega ni keirau rawata na kaukauwa vakatamata, rawata ga through our faith. Keirau sa vakabauta na Kalou, keirau sa masulaka. Oti ya, tekivu na cakacaka na siga Moniti, tekivu sara na bose vei ira na veivalesilesi kei na kena cakacakataki. Ground zero, there was nothing there. Keirau gole, lai cakacakataki. Vo sara ga e dua na siga, keirau soli vakatolu na siga. Sa ready sara tu ga na embassy. Levu na kena vosa, levu na ka keirau radusi kina. Io, vakavinavinaka vakalevu ni lako tiko na noda vakabauta, lako tale tiko ga ena veiulunivanua. Vei au, e dua na experience vinaka vei au. It's a faith experience. Ka vakabauta vei keda yadudua. So na gauna da sotava eso na dredre. So na gauna eda lako curuma, ni da lako curuma tiko na noda bula vata kei Jisu Karisito. E so na ilesilesi dubi vei keda. Eda sega ni vakabauta vakadua ni na rawa ni da rawata. Vei keda yadudua, au dau mani kila vei keda na Ko na ka e yaco ya e sega ni rawa vakadua ni yaco. Kevaka ke a sega ni yaco, sega ni yaco kevaka e keirau a sega ni tacake vua na Kalou. Kevaka keirau sega ni vakaraitaka na ituvatuva vua na Kalou. E veivakadeitaki tu ga vei au, ka veivakadeitaki tu au vaka sa domo ni Kalou vei keda na siga nikua. Faith grows through experience. Eda raica na veika kece e lako curuma noda bula, eda raitayaloyalotaka, da biuta vua na Kalou na vakavinavinaka. Kaya na Maciu 21:22, ka kece ga dou kerea ena masu, dou sa vakadinata, dou na rawata. If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Au sa via tinia vei keda ena mataka ni, ena yakavi nikua, sorry. Au via lesu tale na noda ulutaga, meda vakabauta na Kalou ena veigauna kece ga. Au biuta vata na context ya na noda ulutaga ena siga nikua, me maroroi na vakabauta sa vakataqarai tiko vei keda. Na muri Jisu sega ni ka rawarawa, e dodonu meda dei tiko ga ena veigauna kece. Kevaka e bibi na colacola, dredre na tosotoso, na lumu, na mosi, na vutugu, au sa domo ni Kalou vei keda na mataka nikua. E yavavala na bula, eda tauvimate, tuburi keda na rere, me vaka iratou na tisaipeli. Da kakua ga ni guce. Baleta na Kalou oqo e wanonovi keda na siga kei na bogi. E sega ni sosovu se veimoce ena dua na gauna. E vakanonovi keda toka ga, sega vakadua ni biuti keda ena dua na gauna. Me vakalougatataka na Kalou na nona vosa e rogo vei keda ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni vua na nomuni vosa e rogo vei keimami. Vinaka vakalevu ni na vakalougatataki keimami yadudua, mo ni laveti, rokovi, mo ni dodoka neimami Kalou, Jisu na iVakabula.